Tini khe koi sokpaiya ko, chwng swkang sokpailai langkha. Tabok hwnkhe school bwskangni dogano bachai tonglaimani, chwng si jatra sokphailai langkha, hwnkhe chini bus si jatra sokpai hwnkhe. Tabok hwnkhe o ani kanchwlwi yakto kolokma se do bo hai mairung rok songthotok si ta, hwnkhe bono kisa selai machine no suromani oro naithok lang kisa sabai le, ang khe naithokjak lang. Ani bwsaino o kanchwlwi susak oro naithok lang hinwi hwnma le kha kaisa naiya mwkhra bura le naidi. Ang khe naithokjak hinwi tini mwsagra hinwi. Omo hwnkhe o mobile o rwchapmung sarwkjak do hwnkhe eke naiya. Aswk agar do dil yaha o rwchapmung si sarwkjak. Hai o rwchapmung gwnang khe bo hai naithok tongte ta, miliwi tongte ta. Bo oro ba copyright rok manai hino. Hai omo khe ma rw hako. Voice over khaima rw hata. Omo hwnkhe ani bwsaini di chwla kama salam khano koso. Ang boni Preity Zinta no ta. Aswk bwrwi naithok tongkhe nirok bai bai Jamatia family vlog. Hai bwsai se salam khan hwnkhe ba bwhwi bo haino Preity Zinta rok Rani Mukherjee rok wngsa bwle bwrwi hamani ta. Jira rok thung rok lasi. Yang norok yang video khai tongo de. Yang o tabung sagar le. Tabung sagar de. Eban mus tam bo sa bai gra de sa comment khaiye. Tamo bo sisi lem lang lam na. Jabra de lembra de. Hai jabra sing hana ka. Jabra yo. Tamo to lang bo. Jabra kwkhwi ya ble. Aliyo. Jabra kwchak ma ko kur kono kono sing. Jabi khe nuya tamo. Pure jabi. E tuma bumung sing mo pok pale ho. Solong jabi hamo de. Solong jabi hamo ni batai se twi ble. Kwtwi jal tong, kwtwi jal tong. Tamo solong jabi rok le. Solong jabi bo ba jabi hane kwtwi bo kisa. Solong jabi. Tei ba da de kwrwi kha. Da se miya phai pok pai phiya. Seler namo. To toi phi. To boi phai hodo bosi te boi nai te. Moso. Ino ya ka bai thoya mani to. Bom bata soma sini ke bul na re romani mosok. Tare hai pela rupul le. Ang hwnkhe kisa phano mwkhwi rwna se thokjaya do. Bo kwtwi jinis hinkhe ang khe thokjak langkha kheno. Haini bagwi ang khe chaya. Kisa le chainai khe. Hodrai para borok rok hinkhe tei Tota para borok rok hinkhe tei Boiragi dukan borok rok khe chwng tabok hinkhe omo chani nai tonglai ta. Omo jabra hai khe ang bo wngmaya. 16 bosor kosi. 16, 17 bosor. Je 17, 12, 13 kosi. Daiti kaijak chwng bwsa ma manu. Koi, koi bosor kaijak lai mendra? 2014. 13 bosor. Ang le 2009 December kaijak wngkle. Ha bwsa maya ko yang daiti bwsa maya ko. Bwsa daiti maya. 2008 December, oi, 9 December. 2009 December. Hai de. 2009 December kaijago. 2020. Bo sinse 5 bosor sikang kaijakmani. 5 bosor. 2009 December. Bele bai, 2000 kaijak sajak sibo ibu silai hai. Hai de. 2020 sama sai dui. 2020. 5 bosor koi tong. 2020 kaijak nira. Sir ni para pai 2 mas ke corona lockdown hoi. Nang video khaina siko. Facebook. Saya. Sayo. Ai sa khe mwsanai ha, thojak kisa thojak ma tongna. Khosa pa sa siko. Bo sala khe nung tang sa. Hingke phatar phas thang na. Thokjak yo, ama hai mwkhwi no thokjak yo, kwtwi thokjak go. Chalaio. Chwla maknwi bo chakrak. Mwkhwi sa chwla. Chwla, chwla. Chwla pha se hai bwrwi se paiya borokno. Mwkhwi thokjak kra. Takono video da comment no kamani ha. Tani. Ang yang nai na. Dipor kaham jotono, ang khe tabokno school ni phaiwi kisa achukgra hai achuk tongo do, lengla ha. Tabok 12:30 bai tongo. Hinkhe mobile khulok nai manle, O Bulo Kumar Debbarma hai ano waisa comment khaina. Baby Jamatia, Josuda, Nilima, o borok tin jona bwrwi hinkhe lasiya, sitra hinhona. Bo ano twma hi comment khaite. Phaidi musuk bwchlwi no thapra phungsa rwi goro rwgoro no suisa no. Ano ta chole rwdi le thapra rwui khunju khaja swkagwi sogroni si musuk bwchlwi hinba. Bo twma hi khaite. Yang side o khe rw rwnai nirok nuknai jata. Musuk jat. Buini video o hawi comment khaini bwle no lasiya. Swbani permission nawi comment khai, suisa. Tabuk bwle no ang video khaima bwle no. Hobwi thapra phungsa rwi lengroni, suisa no. Ta jolor di. Ang tabuk haino dipor khiring khiring satung kwpra school ni phaiwi hai leng tongo. Mai mui ma chaya kho je phuaini. Hingke tei masa Bikas Debbarma hi, Bikas Debbarma bai Bulo Debbarma no bo haino hai ma khela hai thapra pok pok rwui lengrwi rwnai. Bikas Debbarma tamo hi rote ano chajaknai koi kwrwi. Ano swba chajak, ano swba chajakya. Ang bono kuno dorkar nangya. Ano swba hajak tong, swba hajai tong. Nwng ano hajak bo nwng ang bai ma tongya. Nwng ano naisai bo ang bai ma tongya. Buchikha de? Ani bwsai no tongo. Ano bui hajak bo ang ani bwsai bai ma tongnai. Bui ano naisai bo ang ani bwsai bai ma tongnai. Buchikha? Hingke le kak khagwi hakor bising kuluk khe dai rwnai si. Ta jolo rwdi dipor khiring rogo. Hai tabuk satung kutung ma ijak. Ang hai tak joloi tongo. Ta jolo rwdi aswk. Ang ani video o views kai pha tonglang thung, kai pha tonglang thung, ang kono dorkar nangya. Omo ani kaisa memory si. Je chajak hingke ta naidi, je chajaknai naidi. Chajak hingke tei bo ta naidi, comment bo ta khaidi, aswk no bas. Je chajaknai no ani video o hai mas kaisa ek bosor kawi hai zero views phang tonglang thung, ang kono dorkar nangya. Buchikha de? Aro nwng hai borok kaham kaisa bo kwrwi, ang hai borok hamya kaisa bo kwrwi. Nini bangwi ta ang borok hamya. Soisa, musuk jat hinba. Duniya ro ano chajaknai bo tongo, chajakya bo tongo. Je borok ano naisrwnai bo no ani video bo kwbang naituknai, comment bo khainai. Tani hwnmale o haidi phona bo twma hi video khai, bo hai se naiyo, buchikha de? Borok kaham, gyan kaham khe comment se khaiya bo, hai video nai thangnai, buchikha de? Gyan gwnang, bokhorok gyan gwnang, bomotok kaham khe hai, bomotok khi athuk bokhorok, bo hai hwnkhe o bo nainai, comment hamya bo khainai. Aswk no. Hwnkhe kak khakjaknai si. Permission tei bo permission. Hoda hodi. Thapra phungsa phathaidi. Thapra phungsa rwui roi roni mwkhra jara. Swi bwchlwi hinba. Bini takhuk bukhuk gusti rok naikha ani video viral khlai nuklak thw. O Bikas Debbarma bai, Bikas Debbarma swi bai, Buru Debbarma swisa musuk bwchlwi. Buini video, buini oro, buini video ha ha oi comment haya khai mano. Permission, permission, osoibo. Ang tabuk hai joloi tongo. As comment ta khai bini ano. Naya kha nai zero phang tong thung. Ang rang mai pha tongnai, rang mai pha tongnai. Bo ani bepar si, nini bepar ya, nirok ni bepar ya bo. Musuk bwchlwi rok buini video hawi comment khai bwle ma bai yo. Amo hai comment reply rwjak bai bwswk no. Aswk kok kisa no de kok toro. Tei si tor nai kho. Koi posa langnai rok da.